I'm Mr. Sisonke man. Baby kanti ntoni ngokubuya ekseni lento iqale efonini ngifona akayibambi kodwa u-online lento ndisayiqondi bathi uthanda libone uphenduka iqoki unzela nesitori bhalisela insomi ebusuku not emini cinga andikuboni wena undenza ipari cinga andikuboni wena undenza ipari mane sendevile kuyandiphika esewuzeti ngodaphikwa wachita nomndachita wanshiya namndageyita ekseawukwazi ucooperata zisoyashiya ke lo mjita ngawe ngathi uzimoshela nje xesha andifuna uxoka uyayazi bendithanda ezi zinto uzenzayo ngaphakathi selimaza dala nyamezele mara ngokwakulunganga ngeke ndiyamezele le nto mna ndiyithandile ndikunikile uthando ndiyakubona uyehluleka uyehluleka ndikuthandile ndikunikile uthando ndiyakubona uyehluleka uyehluleka mna ndivele ndambona unemuthi ngoku uyehluleka uyehluleka ndiyambona kanifuni wayungandiyeki uyehluleka uyehluleka makungekho mnandi ukhubu mnandi uthanda lusekho ngicela siyeke ngoba uyehluleka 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 wena uyehluleka ndikuthandile ndikunikile uthando ndiyakubona uyehluleka uyehluleka ndikuthandile ndikunikile uthando ndiyakubona uyehluleka uyehluleka I think ndimoze kuwe nathi ndiyakuthanda kodwa ndiyakubona uba ufumene uthando lutsha uyehluleka uthando lwam ngicela siyeke andikwazi ukuthi andikuthandi kodwa ke masiyeke ngoku singakaxabani. That's what I can say to each and everyone. Hala.